Ami ta kere ku Stinapa a hasi un paso muy grandi pa Boneiru pa nos sigui konservá e pida tereno históriko aki. Pa kuminsá, en bèrdat e pida históriko lugá aki tabata semper den man di famia Herrera, ku ta sigui den man di famia Herrera. E úniko históriko ta ku el a nan e famia a traha asina duru pa mustra pueblo di Boneiru e importansia. Anto ami ta kere huntu ku mi miembro di board di Stinapa ku mester sigui e lucha aki, sigui pa nos sòru pa pueblo di Boneiru sa e pida tambe ki. Pasobra mañan ku Dios ke, si e famia no t'ei mas, su yunan ta biba na Canada, anto el a duna e konfiansa den nos, komo nos tin eksperensia den e parke naturalesanan, pa nos sigui konservá i sigui duna e pida históriko i edukashon di e pida lugá aki. Señora Herrera ku famia a aserká nos, anto nos a pensa i nos a wak ku asina lo por sigui. Si otro parti ku ta partikular i no ta di gobièrnu, pero ta di partikular di famia, si, Stinapa ke skucha, pero e mester pas den nos den nos plan di futuro kon nos ke i kiko nos ke. Absolutamente.